Herkese merhaba. Yine Esra Ezmeci'nin yağlarıyla karşınızdayım. Biliyorsunuz bu yağları size geçen hafta da tanıtmıştım. Bu yağların çok enteresan bir özelliği var. Çapalama tekniğiyle yapılmış. Bu çapalama tekniği de kişinin akılda kalmasını, karşı tarafın onu özlemesini ve hatırlamasını sağlıyormuş. Benim çok ilgimi çekmişti. O yüzden bir kez daha size bunları tanıtmak istiyorum. Tabii ki hepsi şu an sığmadı ama şöyle teker teker göstereyim. Bu arada kokuları inanılmaz güzel. Şuna bak, Hürrem Afro. İsmin iddiasına bakın. Gül yağı zaten benim her zaman favori yağımdır. Hazır bunların güzel kokularından bahsetmişken bir de Esra Ezmeci'nin 2 tane çok güzel parfüm var. Biri erkekler için, biri kadınlar için. Böyle şekerli ve çiçekli. Ben çok seviyorum bu tarz kokuları. Umarım siz de seversiniz. Benim için bir deneyin. Muhteşem. Erkek kokusu da bu arada çok iyi. Herkese merhaba. Yine Esra Ezmeci'nin yağlarıyla karşınızdayım. Biliyorsunuz bu yağları size geçen hafta da tanıtmıştım. Bu yağların çok enteresan bir özelliği var. Çapalama tekniğiyle yapılmış. Bu çapalama tekniği de kişinin akılda kalmasını, karşı tarafın onu özlemesini ve hatırlamasını sağlıyormuş. Benim çok ilgimi çekmişti. O yüzden bir kez daha size bunları tanıtmak istiyorum. Tabii ki hepsi şu an sığmadı ama şöyle teker teker göstereyim. Bu arada kokuları inanılmaz güzel. Şuna bak, Hürrem Afro. İsmin iddiasına bakın. Gül yağı zaten benim her zaman favori yağımdır. Hazır bunların güzel kokularından bahsetmişken bir de Esra Ezmeci'nin 2 tane çok güzel parfüm var. Biri erkekler için, biri kadınlar için. Böyle şekerli ve çiçekli. Ben çok seviyorum bu tarz kokuları. Umarım siz de seversiniz. Benim için bir deneyin. Muhteşem.